Здоров. Чуєш, а ты ко такый? Я Мигаль. Не, не, та то понятно, айбо ко ты такый? Ну та што вам первоє приходить у голову? Што бы вы уповіли у такій ситуації? Безумовно, всьо залежить на тото, ож ко ся вас звідат. Представиме си таку ситуацію, ож вы родили ся дагде, най буде у Хустови, і теперь сте за границю. Дако вас ся звідат, ож ко сте такі. У сякій ситуації скорше всього за границю уповісте, ож я українець, авадь ож я із України. Што буде доста логічным, бо сяк вы будете розуміти, ож челядник, з котрым вы говорите, буде плюс-мінус розуміти, што то за держава, де вона є, і, ну, што од вас чекати, якый туй годен быти контекст. Безумовно, не буде смысла му казати, ож вы з Хуста, авадь із якоїсь конкретної улиці у Хустови, ци не так? І пен так, кідь будете вже, наприклад, у Львові, та зазвідавуть вас, ож ко сте такі, та чи не буде смысла казати, ож вы українець, бо буде логічно, ож вы находите ся у сій державі, айно? Туй вы може уповісте, ож вы із Закарпаття, што тоже буде доста логічно і буде передавати трібный у сій ситуації контекст. Направду, за сесе я вже того року писав єдну публікацію, можете почитати, кідь вам буде інтересно, лишу вам лінк під відео у коментарях. Многослойна ідентичность. У многых людей, та й не лиш на Подкарпаттю, а й доста глобално, можеме видіти таку форму ідентифікації, котру мы можеме назвати многошарову ідентифікацію. Просто так ся вже стало, ож наш соціалный живіт є дуже сильно фраґментованый, та й наше «я» неєднако проявлять ся у шелиякых контекстах та й ситуаціях. Челядник асоціює себе із доста різными соціалными ґрупами, никаючи на конкретну ситуацію. Вы можете быти, наприклад, читавым фанатом футбольного клубу «Минай», можете ся цімборовати з такыми фанатами, ги вы, та й у сій ситуації вы будете класти себе у соціалну ґрупу фанатів «Миная». Ци не так? Котра ся буде протикласти фанатам другых футбольных клубів. Сесі концепты выключають єден другого. І сесе буде така ваша футболова ідентичность, мож так уповісти. Ну та што, футбол, музика, аніме, Android проти iOS, ще шелияка біда годна быти, із яков лиш мож звязати свою ідентичность. Споза чого нарастат така доста многошарова ідентичность, у котрій по-всякому проявлять ся ваше «я», никаючи на тото, із ким вы ведете бесіду, котрый бік своєї ідентичности вы теперь маєте указати. Політична ідентичность. Туйкы всьо доста просто. В політичному розуміньови я українець. Чого так? Бо я громадянин сьої державы. Я туй ходив до школы, путював много де, мав читаво цімборів та й подаяку родину усяды у сій державі. Я туй роблю. Сися держава інвестовала у мене, я інвестую у сисю державу. Буде глупо уповісти, ож я не мав абсолютно ниякого дараба української ідентичности. Айбо і се є ідентичность політична, значить, се є моє громадянство. Бо народова ідентичность у мене руснацька. Як ся то каже, руснакиня колисали, руснацькоє молоком пив, ци не так? Та й перві вірші писав им тоже по-русинськы. Да, як так. Я можу поміняти свою ідентичность політичну, кідь поміняв громадянство. Такоє ся пораз стає. Так много ко робив, се доста нормална практика у теперішньому світови. Челядник може спозад роботы, ну, майбільш так ся стає, ож спозад роботы, поміняти своє громадянство, піти жити в другу державу. Айбо ци помінять ся від сього його народна ідентичность? Я си гадав, ож нє. У нас туй доста часто є ситуація, ож люди ідуть дагде у світ глядати роботу, і з роками просто пак там ся обстають і забирають туды вшытку свою родину. І кой они дістають громадянство тої державы, они фактично міняють свою політичну ідентичность, бо они там живуть, они ся у тому контексту варять, ги ся каже, они пак там ходять на выборы, голосують за тых політиків, платять податкы тій державі, они вже є частинов тої комуны в політичному розуміньови. Но ци мінять ся їхня ідентичность народна, як си гадаєте? Ци помінять ся ваша народна ідентичность, кідь вы просто підете жити у другу державу? Невизначена ідентичность. У дакотрых аспектах у людей ідентичность є невыроблена. То годна быти музика, спорт, айбо так само вы годні быти невизначені у своїй ідентичности народовій. Як ото є? Наприклад, кідь брати мою ідентичность як футболового фаната, та там пусто. Но, я ні за яку конкретну команду не уболівав, да як тым не жив. Хоть я реґулярно, скоро каждый день приказую з людьми, у котрых така ідентифікація є, котрі фанатіють за даякый конкретный клуб, і они себе протиставляють фанатам другых футбольных клубів. У них то та ідентичность є, у мене не є. І пентак суть люди, котрі по молодости не аж дуже наглубоко йшли нурьки в якусь музику, і они не мають якоїсь конкретної музичної ідентичности. Они не оповідять вам, ож я слухав реп, авадь я слухав рок, авадь штось такоє. Им ото єдно. У них така ідентичность не была выроблена. Но сякоє годно быти і з ідентичностю народнов. Туйка в Подкарпатьови є много людей, котрі живуть по селах, у котрых то та ідентичность ще не є выроблена. Я по дакотрых такых даже знав сам лічно. Кідь ся їх зазвідати, ож ты тко такый, они вам повідять: «Я кушницькый». Ты го звідаш: «Но, та ты українець?» Він каже: «Нєт». Хоть він добре розуміє, ож, но, він громадянин України, то нормално. Но кідь го звідати, ож ко ты народно, він не оповість, ож він українець, но й не оповість, ож є русин. Не. Він оповість: «Я кушницькый». Но, я гибы тоже кушницькый. У сьому моментови я мав таку саму локалну ідентичность жителя сього села, ги тот челядник. Айбо у тот самый час я розумів, ож я даяк іскапчаный із май широков групов людей, котру кличеме карпатськыми русинами, авадь руснаками. Айбо тот челядник нєт. Закарпатці. Но, є ще одна така доста аморфна ідентичность, гикой закарпатці. Што є дуже інтересне, ож кідь челядник попробує розказати, што то значить, кідь попробує дати тому визначеня, дефіновати, што є закарпатець, та він буде переличовати гибы туті самі атрибуты, котрі переличую я, кой кажу, ож я руснак. Ото є наш сохташ, наша бесіда, наші звыкы. В принципі, то то саме, што кажу я, просто він не знає за слово русин. Значить, тот челядник каже, ож: «Йо, українці сьме, айбо маленько не такі. Доста сьме иншакі». Значить, він розуміє свою дистанцію від української народности, но не знає, у котрый шуфлик то покласти. Но, авадь просто, мож так повісти, чинить собі на то новый шуфлик. Сяка то у нас паралельна реальность. Но та што буде, кідь мене ся зазвідають: «Ты ко такый?» Так ся стало, ож у Кушниці по дакотрым я ще буду наш, а по дакотрым уже буду гет чужый челядник, бо не спознають ня. Но та мукачівській челяди я буду ужгородцьом, но брончанам я буду кушницькый. Шелиякым автолюбителям я буду біцикліштом, про анімешників я буду нашым. І пентак я буду своїм челядником усякым дотерам, бо я нигде не бавив League of Legends. Даякым американцьом я буду українцьом, но при тім етнічным українцьом я буду руснак. І руно так само я паду в катеґорію сих аморфных закарпатців, хоть сюды бы теоретично мали записати і всякых румунів, словаків, мадярів, котрі туй живуть, котрі тоже знають наш сохташ і нашу бесіду, бо вони розуміють ся в сьому контекстови, нє? Но та каждый з нас є специфічнов комбінацією усякых ідентичностей від малого до великого на вшелиякых ступнях і уровнях. Но, а ко сьте такі вы? Розкажіть ми.